Hey everyone, welcome back to my channel. Japanese Canadian living in Bangkok, Thailand or Grunthep, Mahanakhon, Thailand. This is Andrew. 皆さんこんにちは。お久しぶりです。お元気でしょうか。バンコク在住日系カナダ人のアンドリューです。สวัสดีครับผมชื่อ Andrew นะครับผมเป็นคนญี่ปุ่นและแคนาดาก็อยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับยินดีที่ได้รู้จักครับ So as you probably see in the background it is very close to my birthday. It's actually 2 days before my birthday and what I have decided was that I was going to use some of my points and stay at this amazing Courtyard by Marriott in Bangkok, Thailand throughout this week. So of course I'm working, so I'm kind of commuting from the hotel and enjoying my this is my second night because I checked in on Sunday and today is Monday night. So what the wonderful staff did for me was they had this all ready along with a lot of balloons, and so I'm kind of playing with these balloons and having a lot of fun, and I'm gonna be spending time with my good friends on Thursday here at this lovely hotel at a restaurant cafe called Momo Cafe here. So this Courtyard by Marriott is relatively close to both BTS stations. One is called Ratchadamri and another one is called ChitLom. So ChitLom is probably my preferred BTS station because my work is in Payatai, which makes it easier for me to just make that short commute, whereas if it's Ratchadamri, I would have to transfer lines in Siam station to get to Payatai. So it's a little bit further away, but this hotel actually offers an on-demand shuttle service, which is really great. And I'm going to show you all about this hotel. This is an older hotel. Like the elevators and stuff like that, if you look at it, it's not a swipe key, it's actually an insert key type lock, so it's a little bit inconvenient. But other than that, as you can probably see later in this video, that these rooms were all renovated and it is beautifully renovated. The hallway is just bright and light tone wood used throughout. Same with the rooms. So please enjoy. I'm going to be taking hopefully a lot of photos and videos of the facilities and whatnot, but please enjoy. Thank you. 皆さんこんにちはですね。こんばんはなんですけども、こちらでははい、お久しぶりです。コートヤードのノースパタヤ以来ですね。ちょっとしばらくもちろんバタバタしておりまして仕事がありますのでYouTube さんとかとはちょっと違うので暇の時にやってますなのでしばらくはちょっと仕事でできなかったんですけどもOkay, I'm back. Sorry guys. Where was I? Oh, I was in Japanese. はい、お待たせしました。ちょっとですね、今、ルームサービスの方が来られてまして、ドアを取らずにはいられなかったんですけれども、ですね、コートヤード以来ですね、それで仕事がちょっとバタバタしておりまして、いろいろありましたんで、ちょっとしばらくホテル泊まる機会がなかったんですけれども、今週が実は僕の誕生日でして、後ろをご覧になるとやっぱりこういうふうなサインが出てます。風船もいっぱいあります。なので、これを機会にちょっとポイントとかを使いまして、一番安い
部屋をこちらでコートヤードバイマリオットバンコクチットロム、そしてサイアム、そしてラッチャダムリーの近くのホテルなんですけれどもに泊まってみました。ですね、今週はもうステイケーションということで、せっかくの誕生日だしポイントもいっぱいあるしということで、本当にお金は使わなくて6泊ここですることにしました。それでそれの今2泊目なんですけれども、昨日チェックインしまして、それでちょっと仕事を月曜日なのでしてまして、それで帰ってルームサービスとかをオーダーしてこのビデオを作っております。なんでこのコートヤードはちょっと古めなんですけれども、最近リニューアルをされまして、部屋とかも廊下とかいろいろもう綺麗になりましてね、とっても素敵なところで、しかも値段もお手頃っていう風な形なので、しかも駅から徒歩10分ぐらいなんですけれども、シャトルバスがリクエストされた方にはすぐに送迎とかしてくださるので、そういう面でもすごく楽なところです。ちょっと離れてるので、忙しいサイアムとかチットロムとかそういうふうなところの忙しい道の真ん中ではなくて、ちょっと奥に入った沿いって横道みたいな感じなんですけれども、その奥にあるのでかなり静かです。とってもいいところ、立地としてはとってもいいところだと思いますので、皆さんこのビデオをご覧になりまして、もしバンコクに来られるようでしたらぜひこんなところにも泊まってはいかがでしょうか。はい、なので最後まで動画をお楽しみください。ありがとうございます。ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
you guys, welcome back. So what did you guys think about this hotel? It's the Courtyard by Marriott in Bangkok, and of course Bangkok City, Thailand, Gruntep, Mahanakhon, Thailand. This hotel is in a very nice area. It's not too far from either stations. There are two stations, train stations called BTS. One is ChitLom station and another one is Ratchadamri. And I believe Ratchadamri station is a little bit closer if you want to walk. And either way, I think it's anywhere from a 10 to 15 minute walk, so it's not bad at all. And the best part is, of course, the hotel provides free shuttle service. I don't know what time they start, maybe 6, I want to say. But I remember the last shuttle is at 10 p.m. And there's no time limit, or it doesn't run on a schedule like every 15 minutes or, you know, whatever. And so all you have to do is just let the lobby staff or the door staff know, and they will just, you know, drive you over to either station that you require. And of course they'll come and pick you up if you just give them a call, or you can use your app. So it's very, very easy. Other than that, my impression of this hotel, of course, it is. It seems like it is an older building in itself. You can tell by like the door keys. But other than that, like this renovated room was just beautiful. I really enjoyed the light wood tones. Very beautifully renovated and maintained. So the food, the restaurant, the Momo Cafe restaurant, they served delicious breakfast, of course, and I didn't really get to enjoy any lunch or afternoon tea because I was working during the week. But the dinner I had, I think, 3 times, including one takeout or in-room service, and twice with friends. So I had a great time, delicious food, different kinds of food. Of course, Thai food I think is probably the best choice. I think that the biggest part of my wonderful experience here is the staff. And again, I'm all about customer service, and you know, I know that not everything goes perfectly to plan. You know, there are going to be human errors, and there are going to be, you know, frustrated guests and so forth. But all in all, I think that all the team members here have done a wonderful job of taking care of us, and well, at least for me anyway. And I truly, truly appreciate it. So thank you so much. ขอบคุณมากครับ Anyway, thank you so much for watching until the end. If you have any questions or comments about this hotel, feel free to jot it down below. And subscribe to my channel if you haven't already done so. Anyway, thanks for watching until the end. Stay safe out there, you guys, wherever you are, and I'll see you in my next video. All right. じゃあね。バイバイ。皆さん、いかがだったでしょうか。コートヤードバイマリオットバンコクでした。BTS っていう電車システムがありますんで、そこのチットロム駅もしくはラッチャダムリ駅からもう歩いてすぐなんですけれども、もちろんホテルからのシャトルサービスもそれぞれの駅に行くサービスがございます。部屋はですね、ホテル自体がちょっと古いっていうこともあるんですけども、でも全ての部屋だと思うんですけど、リニューアルをされてまして、きっとこのコロナの時期に全部リニューアルしたんじゃないかなと思いますが、とっても綺麗で、木も木材もちょっと軽めの明るいめの木材を使ってまして、素敵な空間ですね。明るくてとっても過ごしやすい6泊でした。はい。なので最後までご視聴いただきましてありがとうございます。高評価、それからチャンネル登録もよろしくお願いいたします。
それでは皆さんお気をつけてお過ごしくださいませ。10月に入ったら10月の11日かなからは日本も海外旅行者を受け入れることになりましたね。なのでタイ国内ではもちろん日本大好きな人がタイ人の方がいっぱいいるので、はい、みんなちょっと盛り上がってましたね。なので実は僕もちょっと一時帰国をすることにしまして、2週間ほど12月の年末年始ですねにかけて一時帰国します。それで友達のタイ人の友達を連れて帰るので、なので彼も初めての日本なのでとってもワクワクしてるみたいです。なので12月に入ったら動画が日本のホテルとかになってるかもしれませんので、はいお楽しみになってください。それではまた次回の動画でお会いいたしましょう。ありがとうございます。じゃあねー。